Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus uas nej tau soj qab taug lw saib ntawm kuv tshooj YouTube Tsav Yeej Hmoob Tshuaj Ntsuab. Hnub no muaj ib tug muam ces nws tau fiv nyiaj kom tuaj khawb, tuaj muab tsob tshuaj muaj tub no rau nws vim nws xav muaj ib tug tub. Ces yog li no hnub no kuv yuav coj nej tsoom phooj tsoom ywg sawv daws los mus saib hais tias tsob tshuaj muaj tub no yog khawb li cas thiab siv li cas. Es hnub no kuv yuav coj nej los mus qhia, es caw nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus los mus koom nrog kuv ua ke. Tsob tshuaj no yog tsob kuv tau qhia rau daim clip video ua ntej ntawd lawm na. Tsob no yog tsob tus muaj lub npe tias ntshuab tsw liab, ces yog zoo li no na. Ces tam sim no wb tseem tab tom tuaj khawb tsob no ua ntej, ces wb tseem nrhiav tsis tau pom tus tshau toj. Ces ib pliag no yuav coj nej mus qhia tus tshau toj thiab. Ces qhov no khawb no mas yuav tus twm cag xwb na, yuav tus twm cag hauv mus rau hauv xwb. Yog cov neeg xav kom muaj tub ces yuav tus twm cag xwb, ho yog hais tias cov muaj muaj tub lawm es nws ho yuav kom muaj ntxhais, nws ntshaw ntxhais ces nws yuav cov cag saum daim tawv av no xwb na, es coj los sib tim ua ke, ua qe rau noj. Ces kuv coj nej los qhia thaij rau nej pom li no. Ib pliag no kuv yuav coj nej mus khawb tsob no tshau toj tus cag thiab, ces kuv yuav coj nej los mus saib qhov sib tim hais tias ua li cas, ua rau lub qe li cas, kev noj yog noj li cas. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus uas cov nej tsis muaj me nyuam los yog nej muaj ntxhais xwb nej tsis muaj tub, los yog nej muaj muaj tub xwb nej tsis muaj ntxhais, hnub no kuv caw nej los mus koom ua kev paub. Tam sim no lub sij hawm no ces nws muaj muaj kab mob COVID thoob ntuj thoob teb lawm, ces peb sawv daws nyob hauv tsev xwb tsis mus ub tsis mus no, ces peb yuav tsum siv lub sij hawm no los kawm tshuaj thiab siv lub sij hawm no kom muaj txiaj ntsim rau peb. Leej twg ho nyiam muaj tub muaj ki los muaj rau lub sij hawm no, lub sij hawm no nyob xwb ces yuav tsum lawv tias hais li Nplog hais los yog vib kis haib pes ua kam rau peb yom. Ces li no na, ces no ces txiav cov, yog cov muaj ntxhais ces yuav cov cag ncau li tam sim no txiav pov tseg no na. Tab sis mas wb tuaj muab, yog wb muab cov tshuaj muaj tub xwb ces yuav tus twm cag, yuav tus twm cag, txiav li ntawm ko xwb mas, txiav nram qhov nqe xwb kuv laib, txiav tus twm cag no na. Nyob ntawm tsob ntoo tseem loj tseem me los xij peem, tiam sis nws yuav tus twm cag xwb os, nws tsis yuav cov cag ncau tom tej na. Yog yuav cov cag ncau ces yog nim no cov neeg muaj muaj tub tsis muaj ntxhais ces thiaj muab yuav cov cag ncau ob sab mus, yog hais tias yuav kom muaj tub ces yuav cov cag mus rau hauv av es yuav tus twm cag xwb. Cov tshuaj no yog ib co tshuaj zoo heev na cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg. Tam sim no peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob los nyob thoob ntuj thoob teb, thoob plaws lub qab ntuj, ces nws tsis paub lawm. Ces yog li no yog peb muab kev nyiaj txiag coj los saib hlob xwb ces peb lub neej Hmoob yuav tsis vam meej. Ces yog li no hnub no kuv thiaj li yuav muab coj los qhia pub rau nej tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Muaj coob leej ntau tus kuj sau ntaub sau ntawv rau kuv hais tias ua li kuv puas tau muab los yog puas zoo puas muaj tiag. Kuv hais rau nej hais tias yog ib tsis zoo ob tsis muaj tiag, ces kuv yuav tsis muaj peev xwm coj los qhia tau rau nej. Cov tshuaj no yog kuv pog thiab kuv yawg nkawd li tshuaj, tshuaj poj koob yawm txwv ntuj thaum ub los lawm na. Tab sis yog peb Hmoob, peb muaj lub siab lim hiam, peb muab khaws cia peb tsis tshaj tawm. Ces yog li no yuav tsis muaj peev xwm paub mus thoob ntuj thoob teb. Tshuav coob leej ntau tus nyob thoob ntuj thoob teb lawv yog tsis paub tsis pom, ces lawv lub neej yuav nyuaj siab nyuaj ntsws. Ces tam sim no peb Hmoob tsawg tsawg lawm xwb. Ces yog li no kuv thiaj li yuav muab coj los tshaj tawm qhia rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws ua kev kawm ua kev paub rau peb sawv daws na. Li no xwb nej ho soj qab saib mus rau tsob nim no tshau toj, es wb yuav mus khawb tsob tshau toj seb ho zoo li cas thiab ho soj qab saib mus rau thaum kuv yuav coj mus ua rau tus muam ntawd noj thiab yog ua li cas. Nkauj muam nraug nus uas cov xav kom muaj tub, los yog muaj muaj tub xav kom muaj ntxhais, hnub no wb tuaj khawb tsob tshuaj muaj tub na. Tsob no ces yog tus tshau toj, yuav coj mus tim rau tus nim no ntshuab tsw liab uas qhia nej ua ntej ntawd na, tsob zoo li no na, tsob tshau toj na. Ces tam sim no wb tuaj yos yos txog ntawm no ces muaj ib tsob ntawm no, ces wb yuav tuaj khawb tsob tshuaj muaj tub uas tus no tus tshau toj, coj mus tim rau tus nim no ntshuab tsw liab. Tsob no los yog nws yuav tus twm cag ib yam nkaus xwb na. Yog cov muaj tub yuav yuav kom muaj tub ces yuav tus twm cag xwb. Yog hais tias cov nim no zoo li no na, yog hais tias nej yuav kom muaj tub ces yuav cov twm cag li no xwb os, yuav twm cag no xwb. Yog hais tias nws yog cov muaj muaj tub lawm yuav kom muaj me nyuam ntxhais ces yuav cov cag me sab tom no na. Ces tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj zoo heev na. Thaum ub tej niam tej txiv ces yog lawv tuaj fiv nyiaj fiv txiaj xwb, rau qhov lawv tias yog tub ki yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws hauv nim no lub neej lawm. Ces yog li no lawv tuaj fiv nyiaj fiv txiaj xwb. Ces yog li no hnub no kuv zoo siab, txhob muab cov tawv, cia cov tawv no nyob ntag, yuav cov tawv no ntsis mas nyuj ntxuav dej xwb. Hnub no kuv zoo siab coj los tshaj tawm qhia rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, lub sij hawm tam sim no tab tom muaj muaj kab mob COVID-19. Ces cov niam cov txiv sawv daws cov phooj cov ywg, peb thov siv lub sij hawm no los mus kawm tshuaj thiab siv lub sij hawm no los mus kho peb lub neej, es kom peb nyob los peb ua tau yam puav. Rau qhov tias txhua txhua yam ces peb yuav tau lub sij hawm, peb yuav tsis tau lub sij hawm nws tsis tos peb lawm. Ces yog li no ces peb yuav npaj dab tsi ces peb yuav tsum mob siab ntso npaj na. Es cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, es kuv caw nej los mus saib li no, es nej los soj qab saib mus. Ib pliag no kuv yuav coj mus kuam ua ke ua rau lub qe yog ua li cas rau li cas los thov caw nej soj qab saib mus na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg. Cov niam cov txiv, cov nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus na, hnub no mus khawb tau cov tshuaj, tus no ces yog tus cag tshuab tsw, ob tug no ces yog ob tug cag tshau toj, yuav coj los ua qe muaj tub ces cov khoom npaj na, lub no yog lub qe, lub no yog lub tais, ces kev ua mas zoo li no na, koj muab rab kem no coj los kuam, koj kuam cov tawv no pov tseg na, kuam cov tawv no pov tseg. Ces kom nws, no tus txha ntoo, tus daim tawv xwb na, ces koj muab daim tawv coj los kuam no. Koj kuam no kom tau ib qho kom ntau tsawv. Kuam tau npaum no na. Koj saib no, saib no kuam li no ces los muab tus cag tshau toj na, cag tshau toj los kuam ib yam nkaus. Kuam yuav daim tawv rau. Yog tus muaj tus loj ces haj yam zoo na. Yog tsis muaj tus loj los muab cov no xwb los yeej, cov loj cov me los yeej yog tshuaj lawm ces yeej zoo tas hu li. Kev ua cov tshuaj muaj tub ces ua li no na. Cov tshuaj yog coj los ua ces hnub no kuv qhia nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, no koom los saib kuv, kuv vam thiab cia siab hais tias yuav pab tau rau nej lub yim neej. Hnub no nej nyob nej txoj kev npau suav ces nej yuav caum cuag lawm. Ces thaum koj muab ua no tas li no na, cov tshuaj zoo li no lawm, ces koj muab lub qe tsoo, lub qe ces koj siv lub qe qaib nteg kuj tau, lub qe yuav tab laj kuj tau mas tiag tiag mas thaum ub mas peb Hmoob mas peb siv cov qe qaib nteg xwb yom, tab sis mas yog hais tias cov qe qaib nteg tsis muaj koj mus yuav qe hauv nroog los yeej laib ib yam nkaus li. Ces koj ua li no, ua no rau ces muab rab diav, rab diav do tso. Ces koj muab do, do kom sib sib xyaw na, do no na. Do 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 no kom sib sib xyaw li no lawm. Thaum zoo li no lawm na, thaum zoo li no lawm ces yog tias nws yog lub tais me, yog nej cuaj ua lub tsu ces nej cia li muab lub tais no coj mus txawb rau hauv lub tsu xwb los laib lawm. Ho yog hais tias thaum do tas li no lawm, lub tais no loj lawm los yog lub lauj kaub cub mov los yog lub tsu me lawm ces nej muab cov no coj mus hliv rau ib lub hnab yas los tau, hliv rau hnab yas. Thaum ub mas tiag tiag mas peb Hmoob mas nws kauv hauv nplooj tsawb na, kauv nplooj tsawb, muab nplooj tsawb kauv ces mam coj mus cub. Tab sis yog tias txheej nim no teb chaws thaj xa maiv lawm ces yog nej tsis muaj nplooj tsawb los nej muab cov hnab yas, hnab yas ces nej muab kauv ces nej muab coj mus cub. Zoo no na ces koj muab hliv rau hnab yas, Lub teb chaws vam meej lawm ces tsis nplooj tsawb ces koj muab hliv rau hnab yas li no tau na. Koj hliv li no rau hnab yas no tas ces koj muab ua li no, ua tau tau li no, ces koj muab khi li no na, khi li no. Khi tau li no los ces koj coj mus, ib yam li lub no lauj kaub ua mov na, ces koj muab coj mus tso rau hauv lauj kaub mov. Nws tseem muaj dej thiab tsis muaj dej los yog koj tseem nyuam qhuav mov los kuj tau, ho nyias mov twb yuav siav los lawm ib yam no ces koj muab coj mus tso no rau hauv no. Tso no, koj muab tso no rau ces koj vov hauv lauj kaub rau. Vov lauj kaub rau ces ib ntsis thaum twg yog cov mov siav lawm ces cov qe no siav lawm os ces mam li muab los rau noj na. Ces li no xwb, ib pliag kuv mam li qhia thaum qhib seb ho siav zoo li cas nej mam saib dua li no xwb. Ces tam sim no ces nws siav lawm na, nws siav lawm ces yuav cov mov siav lawm ces siav lawm ces zoo no na. Zoo no na, siav no ces koj muab tev, koj muab qhib no coj los, hlub kub kawg li os. Zoo no na, yog nplooj tsawb ces koj cia li thuav kiag xwb. Yog hnab yas no ces koj thuav no ces koj muab chuav rau lub tais no. Rau lub tais no ces koj saib zoo no na. Ces cia li kom tus poj niam noj, tus poj niam ntawd noj xwb os, ces muab txhwv tsuag tsuag no ces noj xwb na. Noj. Kub kub os. Tos kom txias ntsis tso, tos kom txias ntsis tso. Ces qhia nej cov phooj ywg na, qhov no ces tam sim no lawv muaj ib tug muam no nws tab tom fiv kuv na. Nws fiv kuv ces kuv muab rau nws na, tam sim tab tom ua rau nws noj na. Thaum no tam sim no yog sawv ntxov na. Ces cov zoo no na, ces muab thaij rau nej sawv daws saib xwb. Ces cov tshuaj no yog tshuaj muaj tub, yog ib co tshuaj zoo tshaj plaws na. Es thov cov niam cov txiv sawv daws, cov nkauj cov muam coj mus siv kom tau raws lub siab xav, kom nej muaj tub raws li nej lub siab xav na. Thov lub ntuj lub teb kom foom koob hmoov rau cov tshuaj no, nej mus noj kom nej muaj tub raws nkaus li nej xav na. Nej txoj kev npau suav kom tshwm sim.